Buangh mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo daaih taux ndau naaiv norm dorngx, juangv nyei, naaiv ndau juangv nyei lungh aengx opv duih mbiungc nyei. Naaiv mangc mv naanc zien oc, ndau se ndau wuov yietc kaaix wuov ganh bun miuh camv. Ganh bun miuh ninh mbuo maaic lai, haiz yiem naaiv camv nyei. Ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung, yie mbuo gorngv daaih zeiz doix mbuo nyei deic-bung mv zeiz oc. Mv deix se yie mbuo heuc zoux baac datc. Naaiv deix se heuc zoux baac datc, ninh im nyei wuov. Taux ziangh hoc ninh zuoqc ninh yangh nyei oc, yangh gu'nyuoz ninh, ninh nyei baac datc nyim ninh hlo deix nyei, lamh duqv mbuo nyei buoz-ndoqv duan wuov nyungc wuov ninh nyim. Ninh zuoqc nor ninh siqv nyei wuov. Zuoqc ninh siqv nyei. Aengx caux mv deix se sung, mv deix se sung, mv deix se sung lunx, ndau deix se sung gox. Yie mbuo biauv maaih sung nyei fai? Deix se sung. Aengx ndau deix se butv duqv nyungc lai. Ô, cái này là cái gì đấy? Rau gì đấy? Ô, lạ thế nhỉ? Deix se lai, yiem wuov giemh nyei lai. Deix se mbaeqc. Deix se mbaeqc, maaih deix mbaeqc gaam, maaih deix mbaeqc im naaiv, mv deix. Mv deix se mbaeqc im, mv deix se mbaeqc gaam. Wuov naaiv guaa camv gorx. Naaiv kaaix wuov ga'miuh. Naaiv za'gengh guaa camv haic oc. Guaa yaac hlo yaac camv. Naaiv deix sung, deix sung, sung nzueic naaiv. Maaih deix ndau wuov jiu sui, dauh dauh ganh ninh, maaih zungv jiu sui. Haaix nor nongc maah? Mv deix se fanh jiu, yietc lungz 10,000. Mv deix cái này có bao nhiêu? 8 lạng à? Thế thì lấy đi. Xem nào, thử cân xem. Maiv deix. 70.000. 70, 70.000 nhá. 3 lạng à? Của người khác thế thì đợi một tí. Zuov dangh. Naaiv ninh mbuo nyei zorng-zuqv nzueic gorx. Zuqv za'junh yaac nzueic. Mv dauh gu'nguaaz nzueic gorx. Nyanc nyei mv deix, mv deix se nyei juotv naaiv. Mv deix yie mbuo heuc zoux nyei juotv wuov nzueic nyei. Yangh guaa mv deix. Mv deix se yangh guaa. Mv deix guaa. Deix nyei juotv. Ninh mbuo butv duqv gorngv nyungc mbuo mv hiuv duqv. Cingx ndau mangc gaax. Mv deix biouv. Nyanc ziex biouv nyei. Maiv nyanc. Mv deix se deix sen wuonh. Wuov naaiv zoux gong naaiv. Mv deix se zoux gong. Guonv zoqc gorx oc. Nyanc sung lunx nyei. Naaiv deix sung lunx mangc duqv kuv gorx. Bao nhiêu đấy? Lấy về ngâm ấy. Trên lấy đi. Wuov daaih nzueic gorx. Kaaix maaih haaix nyungc nyanc? Nyanc za'gau maiv nyanc? Nyanc aqv. Ndau maaih za'gau wuonh nor hlaaix, maaih guaa, guaa kuv nyei. Mv deix ndau wuov gu'muoz miev yaac camv nzueic. Daaih yietc dangh nor mangc gaax. Ov, naaiv deix fu'nyimv. Mv deix se fu'nyimv, maaih i norm fu'nyimv. Naaiv deix se biangh. Naaiv za'gengh nzueic nyei oc. Deix biangh nzueic haic ov. Ov, la'haux. Naaiv la'haux maiv gaengh gorx zuqc ninh mbuo gunv gaeqv daaih oc. Mv zeiz hnangv mbuo nor liouh zengv. Guaa camv hnangv oc. Guaa deix sen, deix fu'nyimv lunx naaiv. Mv deix yie mbuo heuc zoux deix sen naaiv. Deix sen biouv. Guaa camv haic oc. Ih kaaix aengx faaux dangh ndau. Faaux dangh ndau mangc gaax maaih haaix nyungc nyei. Ndau naaiv maaih baac dapc camv. Mv deix se nduov yietc kaaix ganh buoz-miuh nyei naaiv. Wuov mbuo mv maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaiv nor dorngx, kaaix ganh buoz-miuh sieqv nor haic. Ba'datc, ba'datc naaiv sung lunx sung gox zungv maaih, mbaeqc maaih mbaeqc im maaih mbaeqc gaam, maaih guaa. Dauh sieqv naaiv mangc duqv nzueic gorx. Ninh mbuo nyei zaux zungv dangh zeiv ga'naaiv liuz zeiv ga'naaiv wuov ni. Guaa camv. Zueiz, zueiz daaih. Ov, ih hnoi daaih yaac aengx juangv nyei. Yaac juangv yaac opv. Zueiz dangh ndau. Haaix dauh heuc meih beiv? Naaiv deix ga'miuh ninh mbuo nyei junh za'gengh nzueic aqv. Tengx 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 deix. Ngaav mbaa saeqv liangh maah ndau. Za'gengh nzueic aqv. Duqv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc oc.